Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Layla. Manipod iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti pakasaritaak. May saak amang isursuro, ket na idistino ak iti nasulinak a lugar. Dito'y anaamamok ni Teddy, ket naadaan kami iti relasyon. Bueno papagayam, intay denggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Layla. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Masikugak, Mama. Anya? Sino ti ama ti sikog mo? Ni Teddy akaayan ayat ko, Mama. No kasta nga ron, ibagam iti dayjay alalaki, tay kalay sanakan, sakbay amadlaw ti tiyan mo. Awan trabaho ni Teddy, Mama. Awan kwarta na agastusan mi. Anya? Saan amabalin? Masapol nga ikalay sana ka! Imanehom ti kotse. Taitulod na kami amapan iti lugar ti lalaki nga ama ti sikog ni Layla. No awan matlaang ti makukwarta na. Bayan yun, Mama. Anya? Saan amabalin? Dakkel apakaibabainan tayo no agsikog abalasang ni Layla. Kaano tayo nga rod amapan, Mama? Inton bigat matlaang. Masapol akasaritak dagiti dadakkel day ti lalaki. Tapno itakder na ti dayaw ti kapsat mo. Ay, pasensya kayo kuman dito'y kalkalapaw laeng abalay may, madam. Nakurapay kami laeng. Saan aday ti makagapo iti panagsangit ko abalayan? Makasangit aklang gapo iti anak ko. Masikog ti anak ko. Kat numabalin, agsimpada ko man. Ay, awan parikot iti dayta, madam. Kaya't may ngam ti parikot. Awan na ti makukwarta ni Teddy nga anak may. Anya? Awan met nga rod ti makukwarta may. Tawan met tinatalgad at trabaho may iti asawak. No kasta, saan nga ikalay sa ti anak yo, ti anak ko, abalayan? Saan man, madam? Ikalay sa ti anak may, ti anak yo. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Anya a kondisyon? Saan mi amaited tinagarbo akan laysa? Simple lang akan laysa. Sige. Mayatak iti dayta. Ti importante, maitakder ti dayaw ti anak ko. Anya? Makikalay sa ni Manang Layla? Ngawan man la kadagiti gagayem ti pamilya tayo ti maawis? Sana balin, anya ngay ngarod. Awan kanumat ti makukwarta da Teddy. Anya mo't ngamin ni Manang Layla? Di na pa'y pinili mo't ti lalaki apakiayan-ayatan na. San abalin kunakmet, tinasken, maitakder ti dayaw ti kapsat mo. Pasensya kan Layla. Simple lang ti kalay sata. Sana kas kadagiti daduma, ang nagarbo ti kalay sada. Teddy, saan ko maaday ta ti panunutam? Tinaskan, nagsimpatan para itagbalintong anak ta. Sa bagay, husto ka. Ngam no mabalin, tay kumamat at maawis a dumaray iti kalay sata.
Ay, no apay mat ngamin na nakurapay kami. Ay na, saan ko maaday ta ti panunutom ita? Nalpasan ti kalay sata, Teddy. Layla, Kat itatag-asawatan. Agyan ka lang di ti balay ha. Bantayam ti anak ta. Tamasapol nga agtrabaho ak. Tapno adda pangalaan ta iti pagbiag tayo. sige, Layla. Bantayak nga rod ti anak ta. Kabayatan ti panagtrabahom. Anyat orasan, Teddy. Pasado alas 12 iti aldaw. Adda ka payla dito yung agtugtugaw. Agluto ka muta iti pangaldawan. Kakaasi ti anak ko anak katakder nga agmalmalam nga agisursuro iti pagadalan. Kayat mo asawan. Iso payla ti agluto inton sumangpat. Sige, mama. Agluto akon. Ala, ingkan. Siya kun ti makam mo iti apo ko. Agyaman nak, tasikan tinagluto iti pangaldawan tayo, Teddy. Wen, Layla. Ni baby ngay, ayan na. Adda kini mama. Isu ka no pay lang ti mga awir. Imbaw na nga rod ang nagluto. Kasta ka di. Ay, naimbaglakit din. Tanay destino ak dito ili ita. Saanan nga ijay nasuli na kalugaryo, Teddy? Taapay mat, Layla. Wan tapno as asidag. Kan makaawi na kiti inal daw dito eh. Saan ako nga agabang pay? Sige. Mangan kan, Layla. Tayo nakita ni baby. Eh, saan agsasango tayo amangan kada mama? Umuna kayo latan. Sumarunuak tuan. Sige. Tayo nakita ni baby. Oh, Teddy. Ape adito yung magkansilad ti pang panganam. Layla. Ijay kusina ti panganam. Adamot lamisaan ijay panganan. Ape nga da ka dito eh. Pasensya kan, Layla. Mabainak namin iti inam. Anya ko matikabain mo. Kat asawa nakmat. Layla. Ala, rumwar kan dito eh. Mapan kan ijay kusina ta ijay ti panganam. Talagamot akas jay ti asawam. Di na amutay ko na da table manners. Ay, pasensyaan nyo lakuman di asawak, mama. Apay, anya atukad ti high school tinalpas ti asawam. Kinapudno na. Grade 1 la ang tinalpas na, mama. Isumot lagayam Kunak nga scramble ti panang luto na ititlog. Agam inlambong nakit di aminan. Ha? Suron kon? Pasensyaan nyo lakuman ti asawak, mama. Nang nagkutinagsaritaan niyo itay kini mama. Iso ang mababain ako na yan. Kat anya ko maita, Teddy. Diyak kaya agyan dito'y balayo. Numabalin. Agabang talangan iti pagyananta. Anya? Apay ngay. Basta. Mabain ako dito'y balayo. Anya? Pumanaw daman ng Layla, kanti asawa na dito'y balay. Wan, agabang da kanulaangan. Isupay man ang ti paggastusan ni Manang. Sapay kat iso lang nga rodon ti agbirbirok iti kwarta. Nasa umon sani. Masurunak nga rod. Kunamlan adot kwarta na. Nasaya at matkit di. No pumanaw ni Teddy dito'y balay. Kayat ko pa'y awan tumutlaang ti maitultulong na. Talaga ultimo dagiti paparamid ko dito'y balay. Di na tungtungpalan. Ha? Sadot talaga. Masurunak mat nga rod. Tadanda ni siyak mat aminin ti agtrabaho dito'y balay. Awan pa'y kunana at tumulong. Kaslakit din biag tibak nang tibiyag na ita. Day tala ang mangan kan maturog ti aramidin na iti silidang agasawa. Makapasuron. No apay kit di ta isupay tinakaasawa iti kabsat ko. Maburing ak dito'y dagusta, Layla. Anya? Numabalin. Mangalakay ti mangbantay ka ni baby. Anya? Anya lat ko dito'y balayan ngay.
Siyak lang nga rodin ti agtrab-trabaho. Ay na, unay kamot ng Teddy. Kaya't ko matiagbiro iti trabaho. Wan angam, manulaang mo ti masweldo, no bilang laang. Kurang apagbiag tayo. Sige na. Kaya't ko matiag trabaho. Makamu ka. Aramidam ti kayat mo. Sige nga, Rod. Agsapo laki ti mang bantay ka ni baby. Ang yaman na ka, Layla. Kat pagtrabahwam nga, Rod. Padasak ti agwaiter. Adam amok amang isarak kanyak iti may sa restaurant. I love you, Ana. Idi pala damo makita ka. Adan na isang sangayan anariknak para ken ka. Kasta ka di, Manong Teddy? Nabayag mat basita na nagdato na ken ka. Sipod ng rugya ka nagtrabaho dito eh. Kat ita, sapay la ko ma. Tama mo akong tisumbat mo. Kwa, Manong Teddy. Sungbatan na kuman. Ay ayatan ka, Ana. Kwa, uwan man laangan. Ha? Kaya't mo asawan. Ay ayatan nakmat. Basta, ikarim. Di nakto ko mga rod isuksukat iti sa bali, Teddy. Wen, Ana. Ikarik. Si kalaang ti babae nga ayatan. Oh, Sani, ading ko. Itaman pa nga imay ka dito dagos mi. Unmat manang. Takayat ko ang makita ti paggigianan niyo. Talaga gayam ang nangala kayo iti house girl. Awan ka di dito ni Teddy, manang? Awan. Impilit na tagtrabaho. Iso a pinalubusa kon tapna awan ti maibagbagana. Ibaga kon ti agpaiso, manang. At dan sa bali a babae a pagmamauyungan ni Teddy. Katrabahuan na kanumot lang ijay restaurant. Anya? Sani, di ka man madagsasawi ti kasta. Pudno ka di daytang ibagbagam? Pudno ti ibagbagak, manang. Katap no mamati ka. Mapan ka iti restaurant a pagtrabahuan na. Kat agpaliiw ka. Ada ka gaya man, Teddy. Nakaragsak ka ita, Ana. Umay ka. Ada yara saas ko kan ka. Oh, anya dita. Teddy, masikuga. Duan abulan. Anya? Talaga? Katuan. Ay na. Nakaragragsakak gapo iti daytang himbagam. Uray dishwasher aklaang dito yung restaurant. Nakaragragsakak. Di ka agdanag. Agbalin kan tumatla a waiter. Inton mairuam ka. I love you, Teddy. I love you too. Awanan kayo itibain. Ha? Anya ti kaya tasawan daytoy. Layla? Sino dahi ta babae? Apay nga da ka dito eh. Di matada trabaho mita? Teddy, sino dahi ta? Siyak ti asawa ni Teddy. Aday wam ti asawa. Anya? Teddy, apay dagita maleta. Pumanaw akon. Anya? Teddy, pangasim. Di nakpanawan. Nauma akon kan ka. Isualipatan na kon. Agdan na kamin kini Ana. Aniha? Anya, pinanawam ti asawam. Kat sabali itan ti kadendernam, Teddy. Wantatang. Ni Ana ti pudno nga ay ayatak. Sana nasaya at daytangay naramid mo. Agsubli ka ni ti asawam. Didak mapilit tatang. Gaputan na uma akon kini Layla. Nakababain daytoy nga inaramid mo, Teddy. Di pa ikat ibagada na konsentidorak nga amam no itulok kulatan ti kayat mo mapasamak. No diyo kayat ngagnad kami dito'y balay. Sige, umadayo kamin kini Ana. Aniya! Kasano kami paita ni anak ko, Mama? Pinanawan na kami ni Teddy. Tiyawanan ba na lalaki? Ala, bye-bye amon. Day takot ti kunak, mama.
Impilit yung ngamin nga impaasawa ti kabsat ko iti dayjay a lalaki. Anya nga ita? Pinanawan na mutlaang ti anak yo. Mama. Di mo kay lalaan dayjay a lalaki. Tawan sorsoro na. Di kag danag. Mabiyag mo ti anak mo. Pagtitinulungan tayo, apadakkalan. Pinanawan nak ni Teddy ket nagdenada kas agasawa kini Ana. Sinang sangitak tigasat ko, ket ay ayak unay tibagik idi. Ngam iti panaglabas ti aldaw, ininot mutla ang ana iliwliwag ko ti sakit tinakam ko. Ita, dakkelan ti anak ko, ket isulangan ti pangipaayak iti ayat ken atensyon ko. Alakastan, ket agyaman nak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Layla. Agyaman nak, pagayam Layla, iti impatulod mo apakasaritaan. Husto launay iti nakunam. Ati anak mo laangan ti pangipaayam iti ayat ken atensyon mo. Ipamay sampay laang iti anak mo nang runa ket ubing pahe. Padakkelam iti nasayat a sursuro, tapdo dumakkel a nasingpet ken na respeto. Daytoy apakasaritaam ket mangipaay adal kadagiti naayat amang tartarabay iti daytoy a programa. Asaan ka kuma ngagdarasudos may papan ken ayat. Tahnang laeng. Tapno saan ton ngagsaksakit tinakam mo iti udina. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Layla iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.